Ay. Bueno, como el bicho sigue haciendo mucho ruido, estos tornillacos, y vamos a hacer una cosa. Hostia. Hostia. Píllalo. Aquí lo voy a pillar todo. ¿Te imaginas que te alumine estoy aquí haciendo pollas? ¿Si no lo engancha? Sí, lo ha enganchado. Mirad cómo está ya. ¿Cómo está ya? Ni siquiera se queda un día. Vamos a hacer una cosa. Bueno, ya tenemos aquí los dos fuera, negros ya de una rutilla que les he hecho. Pues nada, estaba viendo que sigue haciendo mucho ruido. Yo, sobre todo yo, por mi salud, es que me voy quedando sordo. No puedo ir en carretera con esto porque me quedo sordo. Así que mi padre motero, algún colega mayor que tengo, que es mi padre motero, pues me recomendó una cosa, que le metiera estropajos. Él me dijo que en una antigua moto que tenía y tal, una custom ya antigua, él se creaba los tubos de escape con tubos en plan como estos de las vallas y cosas así. Él los modificaba tal y los convertía en tubos de escape. Y que para que no hicieran mucho ruido, les metía esto y que tapaba un montón. Me dijo estropajos, no sé cuál, no sé cuál coger. Así que lo que he pensado es, estos es lo que yo había pensado, porque son de hierro, entonces van a aguantar mucho mejor el calor. Pero es que luego al ver estos me he quedado pensando, digo, se parece más a la fibra. Así que lo que voy a hacer es enrollar esto, enrollar el tubo de Bekiller con esto y primero meterle esto en el tubo. O sea, primero van metidas 2 bolas de estas, cada tubo, y esto enrollando cada de Bekiller. Y a ver si de una puta vez puedo llevar esos tubos de escape a gusto, porque voy quedándome. Bueno, lo que voy a hacer por si acaso es uno de estos en cada lado. O sea, ¿cómo lo explico? A ver que esto es un rollo, pues atravesado por el medio de este agujero. Meter cada uno. Conseguimos hacer un escape, de un escape libre, un escape posible. Con estos nuevos de Bekiller vamos a conseguirlo. Ya podremos coger estos tubos de escape, me cago en Dios. Convertiremos unos de escape libre en algo pasable. Algo sonido parecido a Harley. Con eso estoy feliz. Que no suene mucho más fuerte ni mucho más flojo. Digo de decibelios, cabrones, que los conozco. Bueno, tras 3 horas para poder enganchar el puto tornillo que me he vuelto loco ahí dentro. Porque no me llegaba la mano. Este como está más accesible. Vamos a darle. Es que de puta madre, tío. Suena fuerte, me suena fuerte, pero es pasable. O sea, ya no es un sonido estridente que me deja sordo. Algo le hemos quitado bastante. Yo creo que así ya se queda. Mira, ya. Pues ya ves. Claro, pues ya es que se le he quitado, me cago en Dios. Suena casi normal, no sé. A ver, no sé que le dé puño, parece que no lleva nada. O sea, no parece que vaya a escape libre ni nada de eso. Bueno, va. Esto está de puta madre. Bueno. Al final hemos conseguido el objetivo. Qué guapos. Ya por fin tenemos un sonido parecido a Harley. Sabemos que no suena igual que Harley, pero los decibeles son parecidos, que es lo que yo estaba buscando. Y mira, qué tubos más guapos. ¡Va de puta madre! ¡Por fin! ¡Por fin va de puta madre! Ahí está. Ya suena a Harley, tío, o sea, no suena
tan bestia como escape libre, pero no suena flojo, suena fuerte, pero pasable. Acabo de hacer la prueba en la ciudad de al lado, he ido y la gente ya no me miraba, no se extrañaba por el sonido. Voy con la música puesta y no me molesta el ruido a la música, la escucho perfectamente. O sea que está perfecta, perfecta. Me cago en el copón, qué de puta madre. ¡Ey! Nuevo perfecto. Qué raro lo veo. Intenta copiarlo bien, pero es que esto no pasa para adentro. Así que este he intentado separar también más o menos a la misma distancia para que no se quede tan raro. Por lo menos ya me veré. El otro no me veía. Mira cómo va saliendo, mira cómo va saliendo, mira cómo va saliendo. Vete para adentro. La verdad es que ahora se ve como la zona más fuerte, sí que le tapa un montón. Lo que pasa es que si no le pongo el dedo que quieres, pues va a salir para afuera. Pero sí que se nota un huevo, ¿eh? Porque a ver. Yo creo que ya está, no le voy a meter más cosas que eso. Ahora probaremos.